Abahirwe obuhwezi n'aba barukutura mu kampu ya Katunguru mu district ya Ntoroko kandi aba bahirwe bintu birumu obuhunga omuceri kandi abana bahirwe bikwato byo kubahwera ubwo barukugaruka hishomero izo bari ya nyencyakare twizire kwikiriza kweraga kwitu okwirukira abantu abasenzerwe enyanja nehwerekereza amakagabo nebyubwega bwabo bona abantu abo bakumerera mu district ya Ntoroko mu Gombora ya Kanara kiro kintu tubaire mu kampu bakweta Katunguru hati abantu abarugire mu kampu ege besoroliza hano okwikwaho ebintu byo kwirukira. Youth and Women Empowerment Foundation yawe bahireyo tani 15 z'obuhunga tani 5 z'omuceri n'obundi buhwezi kantu angera twirukira na abana garuka isomero mu nsaho yo kuhimba nyakuri mu bikwatwa ebyo mwana kwetaka isomero ngo mukebe kalamu peni tabu okurura mu tamwamane abana abali mu kicweka kenu bagoze bali mu mbere yanyagumanga yine bitabana basobole garuka mu isomero abebembezi basimire kitongore eki ahabo buhwezo obu so ntubasima kitongole habo kutwirukira kandi nitusabe bitongole byone biryo ebino biyambe bitwirukire bije biyamba abantu baitu Erifu nija yona tekogabwa ende nebura muhanda nende neyambuka negenda Kongo baitu enya kusigara tugitunga sima naba bebembezi abahirwe obuhwezi basimire kandi nabagira ngo embera tebanguhire okwiha baterwa omwejemure sima president kurora na leta bitongole mu ihanga muno kutuyamba obunaku bwaitu kurora na tuyamba ngo kutubone boyine tuletere ebintu no kutirukino kutuyamba no kutushomeseza abana ameze katubinga gatuye mu byaro hara muno gasiteka mu mataka g'abantu abandijo gasha kwa Jonathan Tusingwiri.